Bon, di parti di henter famia di Bonaire Bond i tambe MCB Boneiru i tambe MCB Group, danki pa e oportunidat pa rekonosé tambe algu hopi importante ku un proyekto ku a ranka sali ku yama Bonaire Bond. Hopi kisas ainda no ta komprondé e mensahe tras di dje, pero netamente nos ta invertí pa eduká i transformá nos produkto turístiko pa esnan ku ta bishitá nos ta mas konsiente pa respetá nos norma i balornan, no solamente e parti kultural, pero tambe e mundu bou di awa, nos naturalesa en general i loke ta hasi Boneiru asina outéntiko i speshal. Esaki ta un parti sigur ku ta bai bèk. Nos trahando huntu p'e aña aki huntu ku Reef Renewal Boneiru, kaminda ku pa kada un bishitante ku forma parti di e proyekto aki, nos ta planta un koral na su nòmber konhuntamente ku Reef Renewal. Dus sigur e fondonan aki ta bai yuda sigur pa nos por transformá no solamente Bonaire Bond, pero komo Reef Renewal tambe komo un partner klave pa Ofisina di Turismo di Boneiru. Dus danki. Nos tin mas ku sinku aña ta organisá Kopalito, kual a bira un éksito rotundo. Ku nos a kuinsa manera e meta a bisa ku 250, ora aki nos tin mas di 800. I pa e temporada aki, ami huntu ku Leonard ta sinta, anto nos di nos a bai pone hopi atenshon na disiplina, pasobra e disiplina ta yuda pa nos hóbennan por bira hòmber i muhernan balente pa sigui tene nos Boneiru na altu. Danki, un bia mas danki i tur kos bon. Danki MCB, danki meneer Capriles, danki Leonard. Nos a hasi trabou ku hopi amor pa nos grandinan, pa persona ku limitashon i nos lo sigui dal bai i nos ta bin ku mas inovashon den e aña ku ta bini. Danki un bia mas. Bon, danki na MCB pa e gesto. Esaki ta Emma Prat. E ta lider di proyekto di Foei Kubo. Hopi bia nan ta bisa si, mester sòru pa pa hende pa sigui, anto Emma ta sigui, Emma ta mi sa kuenti mas bis'é Frei di Danielson mi yu ku ta pero e tambe e tambe mester a bin riba pero e tin tin miedu pero e ta e ta take over poko poko loke nos ta hasi mi ta gradisí pa e donashon nos lo us'é bon sigur. Nos meta ta cultura, historia y naturalesa hopi bia ta lubida esai pero ta tres ami ta bisa tres piedra di fogon. Un bia mas danki pa e donacion.